Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, salam sejahtera, sehat selalu. Video kali ini saya berada di area Persawahan, Dusun Pabrik, Desa Ciharalang, Kecamatan Cijeungjing, Ciamis Jawa Barat, Indonesia. Melihat aktivitas warga yang sedang membajak sawah ya. Perlu diketahui sahabat, area persawahan yang ada di Dusun Pabrik, Desa Ciharalang ini merupakan area persawahan yang tadah hujan ya sahabat. Jadi para petani hanya mengandalkan air hujan untuk menggarap area persawahannya ya. Dan inilah proses membajak sawah dan proses mengolah sawah atau menggarap sawah itu ada dengan dua cara ya, dengan cara manual dengan cangkul biasa, dan ini menggunakan mesin traktor sahabat. Yuk sahabat, untuk lebih lanjutnya kita saksikan bersama-sama. Masih tetap bersama Arba Channel Pesona Pedesaan. Jangan lupa di subscribe channelnya ya. Sahabat, dengan adanya turun hujan ini adalah merupakan suatu berkah buat para petani yang ada di Dusun Pabrik Desa Ciharalang ini ya. Karena apa? Di samping para petani itu mengharapkan hujan datang, dikala belum hujan, area persawahan ini tidak sama sekali tergenangi air ya. Jadi untuk para warga yang kebetulan ada di area persawahan ini sangat antusias ya untuk segera menanam padinya atau menggarap area persawahannya.
Nah sahabat, demikian video kali ini melihat aktivitas warga Dusun Pabrik, Desa Ciharalang, Kecamatan Cijeungjing, Ciamis, Jawa Barat, Indonesia, yang mulai menggarap area persawahannya ketika musim hujan tiba. Bila video ini bermanfaat, silahkan di like, share, dan subscribe. Tunggu video berikutnya, masih tetap bersama Arba Channel Pesona Pedesaan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.